Konsellu Ministru aprova proposta rezolusaun governu hodi suspende rekrutamentu ba funsionáriu públiku, ajente administrasaun públika no kontratasaun traballadór kazuál sira. Iha Konsellu Ministru kuarta ne'e aprova proposta rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Agostinho Letêncio de Deus, hodi suspende rekrutamentu ba funsionáriu públiku no ajente administrasaun públika, nune'e mós kontratasaun ba traballadór kazuál sira. Intensaun husi proposta rezolusaun governu ida-ne'e atu hamenus númeru funsionáriu iha administrasaun públika ne'ebé hala'o la ho prosesu selesaun ne'ebé rigorozu no bazeia ba nesesidade reál ne'ebé kauza aumentu ida ne'ebé boot iha despeza orsamentál. Iha Konsellu Ministru ohin aprova rezolusaun governu nian, ne'ebé aprezenta husi Ministru da Prezidénsia, Konsellu Ministrus, hamutuk ho Prezidente Komisaun da Funsaun Públika, kona-ba suspende rekrutamentu ba funsionárius públikus, ajentes administrasaun públika, kontratadus no kazuais sira. Portantu, Konsellu Ministru ohin, liuhusi rezolusaun do governu, aprova katak ba oin 2027 sei la iha tan rekrutamentu ba funsionárius públikus, ba kontratadus kazuais, tanba ita hotu husi aprezentasaun señór Prezidente da Komisaun Funsaun Públika katak gráfiku no despezas ba salárius i vensimentus aas tebes, tanba ne'e mak governu deside liuhusi rezolusaun governu atu ba 2027 ba oin sei la halo tan rekrutamentu, halo suspensaun ba rekrutamentu. Tuir dadus husi Komisaun Funsaun Públika, daudaun ne'e forsa traballu iha kada instituisaun Estadu sira hamutuk 70.000. Husi númeru ne'e, 24.000 maka hanesan funsionáriu kazuais no termu sertu. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.